Moni ndine Jack. Nkhani yathu ya lero ikutitengera ku Italy. Tinapita konso ku Italy chaposachedwa apa. Ndiye kugwirani chakumwa ticheze. Nkhani yake inapangika kalekale. Ndi nkhani yokhudza mzimayi uyu. Dzina lake ndi Leonarda Cianciulli. Leonarda anabadwa mu chaka cha 1893. Nde atabadwa anabadwa moyo ovutika kwambiri kumene amakhala. Komanso anali wa zikhulupiriro zake. Nthawi zonse anali mzimayi wa superstitious. Anapezeka kuti amakonda kunyamuka kumapita kwa anthu ma fortune teller ngati owombeza maula omakuuza zomwe zizachitike mtsogolo. Ndi kuti munthu wina anamuuza kunena kuti iweyo uzabereka ana ambiri koma ana ako onse azafa. Nde chinamtsakamira mmutu. Samachisiyayi. Chimene chocho nthawi zonse amaganiza kuti akuti ana anga azatani azafa, ana anga azafa. Akuti ali mwana Leonarda anapeza kuti anayesera kufuna kuzipha kawiri konse. Koma mu 1914 anakumana ndi mamuna wina kalaliki dzina lake Raphael Pansardi kapena Neil Clark. Nde makolo ake sanakondwe naye. Anali ndi mamuna amene anampezera amene ankafuna kuti akwatirane naye koma iye anakana, anankakamira Raphael uja. Ndi anatengana ndi Raphael nkusamukira dera lina. Chifukwa choti makolo awo samakondwa nalo banjalo. Ananyamuka anakakhala ku Lariano ku Italy komweko. Atangokhalako pang'ono ku Lariano anapeza kuti kunapangika chivomerezi mu 1930. Chivomerezi chinaphwasulira nyumba ndi anasamuka. Akuti ku Correggio kumene koko Leonarda anatsegula kashopu kake kotchuka kwambiri, amagulisa sopo, amagulisa zakudya chani. Nde anthu amamutenga Leonarda kukhala mayi ofatsa kwambiri. Oupeza basi uchaonena kuti anthu amamudalira omakamfunsa nzeru chani. Komanso amamveka kuti nayenso amapanga za kati kanena kuti using'anga zomapanga kuti aziauza anthu tsogolo lawo ngati kuombeza maula. Nde nayenso poti amapanga zomwezo nayenso amakhulupirira zomwezo. Ananyamuka ulendo wina kunali dera lina lomwe kunali munthu otchuka wina amene amapanga za zoombeza maula. Ndi anapita kuti akamve kumeneko za tsogolo lake fortune teller. Ndi akuti munthu uja amamuwerenga m'manja. Akuti amati palm reading, kumuyang'ana m'manja mwake imene mulili kuti amuuze tsogolo lake. Ndi anamuyang'ana dzanja loyambalo anapeza anamuuza kuti dzanja ili kundisonyeza kuti iweyo udzakhala mprison. Anayang'ana dzanja lachiwirilo anamuuza kuti dzanja lina likundisonyeza kuti udzakhala kumento. Ndi ati sizinamsangalatsa nangonyamuka kutani kuchokapo kumapita. Ati pamoyo wake Leonarda anakhala ndi mimba zokwana 17. Pa mimba 17 izo anapanga misikale katatu. Pamene ana 10 anamwalira ali ang'onoang'ono. Anake mangomwalira. Ndi anasala ndi ana 4. Atsikana 3, wamuna mmodzi. Wamunayo dzina lake anali Giuseppe. Ndi akuti ndi amene anali mwana wapamtima wake. Ati amamukonda koopsa, samafuna choyipa china chilichonse chimuchitikire. Ndi amaopa nthawi zonse ndi kuloseredwa, analoseredwa ali mwana anawuzidwa kuti ana ako onse azafa muchi. Samafuna ulozitatani kunena kuti Giuseppe akapezeka wafa. Nde zinapezeka kuti mu 1939 mene Second World War imayamba, Giuseppe ananena kuti afuna kujoina ame, afuna apite nawo ku nkhondo. Ndezi zinamusangalatse Leonarda ayi kuti sono sizija zomwe amandiuza kuti ananga afazi. Ndati ndi mantha musing'anga akewo mukuombeza maula wakeko anapeza njira akuti mwini wacheyo yonena kuti apulumutse moyo wa mwana wake. Ndi akuti njira yake nali yoti apange sacrifice miyoyo ya anthu kunena kuti mwana wake asakafe. Ndi zimene anapanga analimbikira kwambiri zintchito zake za fortune tellers. Nde azimayi amanyamuka basi kachetechete ngati kuti apita ku shop kagula zinthu koma akupita kuti akakhale ngati akuombeza akamveza tsogolo lawo kunena kuti kapena advice imene zilili apa nditani amamudalira nangasi amati iye amaona zakutsogolo. Nde kunapezeka kuti kunapita mzimayi wina dzina lake Faustina Seti. Faustina anali spinster. Anali munthu oti mzimayi oti wasanduka wafika pa middle age opanda banja. Faustina amafunitsitsa atapeza mamuna. Nde anapita kukamuuza Leonarda kunena kuti ine ndifuna banja koma banja sindikulipeza. Mundithandiza bwanji? Ndi anamulipiritsa, anamuchaja kunena kuti alipire 30,000 lira. Ndalama zomwe amagwisa ntchito nthawi imeneyo. Analipiradi ndi anamuuza kunena kuti iweyo mamuna alipo koma sali kunoko ali dera lina. Mamuna wako ali kupola. Ukuyenera kupita kupola ukakumane ndi mamunayo ndikupasa ma instructions onse.
koma instruction yoyamba ulembe makalata kwa abale ako onse. Makalatawo usaposite panopo ndipo zonsezi usamuze wina aliyense. Uchada anakalemba makalata aja akuti makalatawo akhale unena kuti ukhale kuti ukuwauza abale ako kunena kuti ndasamuka ndili kupola musadandaule za ine. Ndi anamuzoti ukalemba makalatawo ubwere kunoko usananyamuke udzanyamukire kunoko. Nde Faustinadi analemba makalata aja atalipira kale ndalama yake, ananyamula katundu wake, anapita kukaonana ndi ndani, kukaonana ndi Leonardo kuti akalandire ma instruction otsiriza kuti anyamuka azisamuka azipita kupola akakumane ndi mamunayo. Nde Leonardo anampasa drink Faustina ati anamwa drink uja, mu drink munali poison. Iye uja kuyamba kosamva bwino satani. Kenako Leonardo anatenga nkhwangwa nkumukhapa Faustina anafera momwemo. Anatenga katundu wake uja nkubisa, anatenga makalata aja ndikukaposita ngati kuti Faustina uja watani waposita makalata aja. Abale ake a Faustina analandira makalata kunena kuti Faustina, kuma handwriting ya Faustina amadziwa kuti walembadi ndi Faustina akuti wasamukira kupola akapeza banja. Koma sanamutchulemo ndani, sanamutchulemo Leonardo. Pamene mbuyo muno zomwe anapanga Leonardo zinali zoopsa. Anamusenda kumukhapa ndi kumuphika, kumuwenga thupi. Anampanga zinthu zoti zovuta nkufotokoza komwe ukamaziwerenga, kuti kumugawagawa, kumuphika, zotsalira zophikazo zina anakataya, zina anasakaniza ndi zomwe amaphika nkukagulisa mu shop mwake, anthu anadya osadziwa kuti akudya munthu. Anaphika ma cookies, mafuta ake omwe anamuwenga mzimayiyo, amaphikira ma biscuit, machani, chilichonse ndikumaseva anthu. Akuti kuseva anthu amaseva ndi ana ake omwe amadya nawo samadziwa, palibe amene amadziwa. Basi kumakhala kwa iyeyo akuti akupulumutsa moyo wa mwana wake. Kenako palibe amene anazitsata, palibe amene anafunsa kalikonse chifukwa choti nanga si munthu analemba makalata. Kunapezeka kuti patatha nthawi kunazabwera mzimayi wina dzina lake Francesca Solvi. Francesca nayenso amafuna chithandizo kuchoka kwa ndani? Kuchoka kwa Leonardo. Francesca ntchito samayipeza. Ndi Leonardo anamuzati ndakupezera ntchito ku skulu ina yake ya atsikana ya private, koma skulu ili dera lina loli ku Panceza. Iye uja anamuza kuti alipire, anamuza kuti alipire 3000 lira kunena kuti atani anyamuke. And zimezi zinachitika no 1940. Anampanga zonse chimodzimodzi, kumulemberetsa makalata achani, ananyamuka, anamuza kuti ubwere kaye ku nyumba kwanga usanapite ukoko. Anapanga zonse mene anamutani anamuuzira, komanso anampanga chimodzimodzi ndi zomwe anampanga Faustina. Anamwesa poison ndi kumukhapa, ndi kumuduladula, kumuphika, ndi kumuseva mzinda nkumudya, osadziwa kunena kuti anthu neighborhood yonse akudya ndani, akudya Francesca. Izo zonsezo akuti apulumutsa mwana wake. Achoka pamenepo mu 1940 momwemo kunabweranso ndani mzimayi wina dzina lake Virginia Cassiopio. Sono Virginia anali ndi abale ake onena kuti anali close kwambiri. Nayenso akuti amafuna zotani zochita, koma anali oyimba, anali odziwika kwambiri Virginiayo. Nde akutinso anampezera ntchito, anamuza kuti ndakupezera ntchito, ukagwira ntchito ngati chani, secretary kwa mzimayi wina wake ku town ya Florence, wina wapita ku Florence. Nde anamuza kuti apange zomwezo, alembe kalata, analembalemba makalata kuti akuchita address kwa azibale ake kuti ndikusamuka chanchani, koma ukapositira kuchiko ku Florence, koma usanapite udzere ku nyumba. Nde Virginia anapanganso chimodzimodzi, ndipo anampanga chimodzimodzi, anamupasa poison, kenako anamukhapa, kenako anapezeka kuti chani, anayamba kumuduladula chimodzimodzi, kumuwenga mafuta chani. Koma kuti uyu fachonera kuti anali mafuta ambiri kaya, anapeza kuti mafuta so anaphatikiza, faita amagulisa sopo yake amapanga yekha, anaphatikiza mpaka na zina anasakanizira ndi musopo mukaya amazipanga bwanji sindinafune kuvesesa mene amapangira, koma anapanga sopo onena kuti anangogawa mu neighborhood kwagawira anthu kunena kuti eni sopo anaphatikiza ndi zina zomwe amapangira sopozo, anthu kulandira kuti Leonardo watirani watipasa sopo. Zinazo anamuphika, anasakaniza ndi zakudya zina, anasakaniza ndi zinthu zosiyana kumugawagawa anthu nkumagona ngati kuti amayi anali amayi abwino kwambiri, anali achifundo, amayi ogayira, ukapita akupasa sopo aulere, ukapita akupasa mabisiketi, akuphikira mapayi, anthu kumapeza kuti akudya zinthu osadziwa kuti akudya anthuwi.
Koma kusiyana kwa uyuyu Virginia kunali kunena kuti abale ake sanakhulupirire kuti Virginia angangosamuka ndikukangotumiza kalata osatiuza opanda mapulani kutiuza onera zayenda bwanji, sanazione bwino. Ndipo mmene ankanyamuka Virginia, sister wake anamuona akulowa mu shop ya ndani, mu shop ya Leonarda, ndi ananyamuka nakanena ku polisi kuti ife sitikukhulupirira kunena kuti sister wathu anatani anangothawa anangochoka kunena kuti akupita kukapeza ntchito kwina. Tamuona akulowa mu shop ya Leonarda, ndi apolisi anapita kukamtenga Leonarda kumfunsa kuti munakambirana nazo tani ndi Virginia. Apolisi anangodabwa munthu ali ndinamutani ndinamupha ndinamuphika nagawira anthu onse. Apolisi ali ndipo siye khayonso kwambanso kufotokoza za enacho kufotokoza chilichonse kupereka ma details onse kulemba china chilichonse chomwe anawachita amene anawachitira kukatulusa mapoto amene amaphikira olosopo amene anatsala chilichonse akuti zonse ndizi. Sanasamuke sanapite kwina kulikonse ndinkanamiza ninapanga ndine kuti alembe makalata. Apolisi kukamwa kakasa kwafunsa azibale awo ena achina Faustina aliye itanani ndeti makalata akuchoka kwa Faustina kuti anachoka akuti tusanachoke ati anafa. Imagine kuti neighborhood mzinda umene ukulandira uthenga umene kuti mayi uja mmankonda uja mmapita kumakalandira kusopo mumakadya mapayi aulere mu shop mwake amangokupatsani zinthu za ulere uja amakhala kuti akudyesani chani akudyesani anthu. Nde ina inkhani yone kuti inaopsa anthu osati masewera ndipo inawanyasa anthu anayipidwa nde olo ku khoti kumene amamuzenga mulandu mene amayankhula amachita kuwakonza ti yayi sinimanena kuti choncho sindinamudule choncho ndinandula choncho atiziya zochita kuti koma munthu uyuyu ali bwinobwino. Nde zinapitirira mpaka anampanga sentence to 30 years mu prison. Sentence yake yochepa kwambiri 30 years in prison. Koma anamunena kuti akatuluka mprisonimo akuyenera kupita kutiko akuyenera kupita ku mento chifukwa nawonso akhotha anaona kuti munthu uyuyu sali bwinobwino sizingatheke zonse akumene amachitira opanda ulochisoni ati akamafotokoza zonena kuti akuti amene ndinamugawa kwambiri amene anali kuti sopo wake anali wabwino kwambiri sopo wake anali wakuti uja Virginia eja zomapanga choncho kumachita uyankhula ziya zoti ngati kuti akuyankhula zabwinobwino zili zoopsa kwambiri ndana atchuka kwambiri ku Italy ndi mbiri yonyasa anthu ananyasidwa nazo komano aliyesa anavomeradi kuti mayiyu sali bwinobwino. Nde anammanga Leonarda anapita mprison and zinapezeka kuti kuloseredwa analoseredwa kuti dzaka zina akakhala mprison dzaka zina akakhala ku mento zija kuti zinali zoona. Koma anapeza kuti anampeza ndi matenda a ubongo amene anapeza kuti anamwalira nawo anamwalira ali ku mento komweko mu chaka cha 1970. Ziwiya zomwe amagwirisira ntchito kuphikira kukhabira anthuwo anaziyika ku museum ku Italy komweko. Imene ndi nkhani ya Leonarda Cianciulli. Amenenso amatchedwa the soap maker of Correggio. Zikomo kwambiri.